Tere, tere, mina Maria siit Palusalu aiast ja täna selles videos sa saad teada siis, kuidas siis kujundada endale sellist lillepeenart modernsesse aeda sellisesse paerannikule, kus on siis õhuke võib-olla selline mullakiht, kus on suvel kuiv, päikseline ja tihti peale on see siis aiapidajatel probleemiks, et mida sinna siis istutada, mida kokku istutada. Kes mina üldse olen, et ma sellisest asjast üldse räägin? Minu nimi on siis Maria Palusalu ja mina siis aitan Eesti inimestel väga palju seda julgust tuua või enesekindlust, et kuidas siis ise enda aeda korda teha, kuidas sinna siis taimi istutada nii, et nad siis head välja näeksid. Ja tegelikult, kui sul on selline hea plaan olemas, mille sa oled kas ise läbi mõelnud või lastnud kellelgi nii-öelda sinu eest siis planeerida, siis tegelikult on selline lillepeenar või selline ilus istutusala kõigile tehtav. Mul on päris palju kliente, kes on siis selle istutusplaaniga läinud oma aeda ja hakanud siis seda lillepeenart rajama, ilma et neil oleksid siis mingisugused suured aiandusteadmised, isegi täiesti sellised pangainimesed, täiesti teise eriala inimesed võtavad selle plaani kätte ja hakkavad siis aeda rajama ja saavad väga häid tulemusi. Kui sina oled selline, kes veel ei ole sellise aianduspisikuga või kes ei ole taimede suur tundja, siis ka sinu jaoks on see täiesti võimalik ja tehtav, et see ei ole nagu raketiteadus. Kui sul on selline plaan ees olemas, siis saad ka sina hakkama. Aga millest me siis selles videos räägime? Kuivast aiast, mis on pae peal, seal on hoopis teised tingimused, kui on siis sellises aias, kus on rohkem mulda, kus on rohkem niiskust. Ja tihti peale siis inimesed küsivad, et mida siis sellises aeda istutada, kui ei ole sellised ideaalsed tingimused, vaid on kuivus, kui on tuul, et need on probleemiks ja kuidas seda siis lahendada. Et modernses ajas tahetakse väga tihti ka sellist asja, et need värvid, mis siin aeda valitakse, sobiksid siis kokku majaga, hoonetega, mis siis ümbritsevad seda krunti ja tegelikult taimi ja istutusi saabki teha siis kas selle värvi järgi või siis mõne muu põhimõtte järgi. Aga modernses aias siis järjest rohkem inimesed tahavad siis selliseid taimi valida, mis kuidagi kokku läheksid. Ja see on tegelikult väga hea mõte, sest et kui sa valid, et aeda siis taimed, mis ühilduvad siis just värvi poolest siis näiteks ehitusmaterjalidega, maja fassaadiga, siis jääb palju ühtsem see kujundus ja ta näeb siis selline nagu ühtne ruum välja. Mis ei tähenda ka seda, et sa peaksid siis kõik taimed ühes värvis, ühes toonis valima, vaid saab heleduse, tumedusega värvid nagu mängida. Ja tegelikult ka kontrastiks saab tuua siis natukene ka teisi värve, mis siis hakkavad paremini silma, kui neid on siis vähe ja teevad siis või pakuvad siis silmale rohkem nagu sellist huvitavat aspekti. Ma räägiks korra sellest, mis on siis lillepeenar kiire elutempoga inimesele. Paljud tahavad saada sellist lillepeenart, mis vajab väga vähe hoolt, mis oleks nii-öelda hooldusvaba, aga mis asi see on üldse, mis seda hooldust tekitab? Esiteks just sellisel paepealsel alal on kastmine. Tihti peale kastetakse neid peenraid, et nad ilusad välja näeksid. Ja miks see nii on? Sellepärast, et sageli on need taimed lihtsalt valed valitud. Kui need taimed valida sellised, mis saavad kuivas hakkama, mis saavad pae peal hakkama, siis ei ole lisakastmist oluliselt vaja. Kastmisega on ka see asi, et kastmist
kui me kujutame ette kastmist, siis väga paljudele inimestele on kastmine see, kui sa lähed hommikul voolikuga aiamaale või lillepeenra juurde ja lased, paned pihusti sealt jooksma ja siis pisedad korraks üle ja õhtul samamoodi. Seda me ei saa kastmiseks nimetada. See on lihtsalt aja raiskamine plus siis tegelikult taimede, kuidas öelda, taimedele see kasvu ei too ja miks ei too, sellepärast, et see vesi, mis sa sinna peale pisedad, see jääb ainult pinnistesse kihtidesse ja sügavamale ei imbu. Taimede jaoks see tähendab lihtsalt seda, et need juured arenevad peamises kihis ja taimed muutuvad tegelikult hoopiski põuatundlikumaks. See tähendab omakorda seda, kui sa näiteks nädalaks ära lähed puhkusele või kaheks ja tuleb selline soojem ilm, siis taimed enam ise hakkama ei saa. Ehk siis, kui sa ei kasta jõua, siis ära tee seda üldse. Pigem vali siis sellised taimed, mis sinu aias tõesti hakkama saavad ja kui väga suur põud tuleb ja sul on vaja kasta, sest et sa näed, et taimed tõesti tahavad väga vett, siis pigem kasta korralikult. Ma tean, et see kastmise teema on selline väga õrn teema, sest et tegelikult paljudes kohtades kasutatakse kastmiseks ka joogivett ja see ei ole siis enam nii odav lõbu. Siis teine asi on väetamine. Väetamine on sama asi, et kui sa teed väetamist, siis see on ka lisatöö. Kui väetamine ära jätta, siis oleks ka jällegi vähem tööd. Ehk siis sellises kiire elutempoga aias peaks valima sellised taimed, mis seda väetamist ei vaja. Ja tihti peale sellises kuivas kasvukohas, toitainete vaeses kasvukohas kasvavad sellised taimed, mis tahavadki sellist vaest kasvukohta. See tähendab seda, et neid ei tohikski väetada. Kui neid väetatakse, siis nad kasvavad küll lopsakamaks ja suuremaks, aga siis nad kukuvad pikali, mis tähendab seda, et sa pead hakkama neid lisaks toestama, mis on jälle lisatöö. Ehk siis toestamine on ka üks asi, mida tuleks vaadata, kui sa tahad sellist võimalikult hooldusvaba aeda või istutusala, et sa ei peaks neid taimi lisaks toestama, et sa ei peaks neid taimi lisaks väetama. Mis väetamine veel teeb selliste taimede puhul, ta võib muuta ka külmakindlust, ehk siis need taimed muutuvad külmaõrnaks. Siis teod on ka praegu väga aktuaalne teema. Teod aias on olemas palju selliseid taimi, mis saavad tigudega hakkama, ehk siis teod neid ei söö. Ja on jällegi sellised taimed, mida teod väga armastavad. Ehk siis enne kui sa hakkad seda piinart endal planeerima või rajama, siis tasuks üle vaadata, millised taimed sul on sinna alale planeeritud, kuidas need taimed siis tigudega, kuidas nendega lood on, kas teod armastavad neid taimi või nad pigem ei söö neid taimi. Sellega saab ka siis palju tööd ära jätta, plus siis see aed näeb sul tegelikult ilusam välja, kui need teod ei ole sul neid lehti ära söönud. Ja näiteks hostad on kõigil teada tuntud hostadele või hostade lehed tigudele väga meeldivad. Ja noh, tihti ma olen näinud ka seda, et hostasid näiteks istutatakse päikese kätte kuhugi kuiva kasvukoha peale. Jällegi hosta selle koha peal täiesti vale hiik, kuigi sulle võib hosta väga meeldida, aga proovi leida siis hostale selline koht, kus on siis varjuline, kus on natuke niiskem, kus ei ole tigusid või siis tuleb eraldi teotõrjet teha, mis tähendab seda, et see on siis lisatöö. Ja taimekaitse, samamoodi taimekaitse, kui taimed kasvavad õige koha peal, siis taimekaitset suuresti teha ei ole vaja. Kui sinna tuleb mõni üksik lehetäi, mõni kahjur, siis ei pea kohe appi karjuma ja nagu mõtlema, et mis nüüd teha. Tihti peale loodus saab sellega ise hakkama, et ei pea kohe nagu selle mürgipritsi järele haarama. Et taimekaitse on ka lisatöö igal juhul ja seda tuleb teha rohkem, kui taimed on valitud valele kohale, kui taimed jäävad stressi. Ehk siis alati on kiire elutempo puhul vaja vaadata seda, et sul oleksid need taimed valitud õiged, siis see vähendab oluliselt sinu seda aia hooldust või seda lillepeenra hooldust ja hooldusvajadust.
mis suuruses see peenar võiks siis üldse olla, et ta jääks efektne. Sageli kardetakse teha selliseid suuremaid lillepeenraid, et pigem sellised väikesed, ühe-kahe ruutmeetrised, kolme ruutmeetrised, aga kui aus olla, siis kui sul on aias näiteks 10 väikest peenart, need näevad siis rahutumalt välja kui tegelikult üks suur. Kui sa tahad oma aeda lillepeenart teha, siis ma soovitan sul alustada ühest peenrast ja see teha juba selline vähemalt ütleme 20-30 ruutmeetri suurune, sest et see annab juba efekti. See näeb ilusam välja ja sellega on sul tegelikult ka vähem hoolt. Sinna peale sa saad juba planeerida sellise koosluse, mis on sul vara kevadest hilissügiseni ilus või isegi siis talvel. Muidugi, kui sa tahad seal juba ka põõsaid kasutada, põõsaid okaspuid, siis see ala peaks sul olema veidi suurem, ütleme kuskil võibolla 50 ruutmeetrit kuni 100 ruutmeetrit, sinna mahub siis rohkem peale. Aga sellise 1-2 ruutmeetrise ala peal või 3-5 kuni 50 või 10 ruutmeetrise ala peal, seal ei ole tegelikult nii palju ruumi, et seda kujundust nagu niimoodi välja teha või välja mõelda, et see oleks siis tõesti efektne. Mis kujuga see ala olema peaks, see sõltub sinu aia suurusest, see sõltub ümbritsevast. Milline näeb sul see ümbritsev ala välja, ümbritsev piirkond välja. Kui sa oled näiteks kuskil sellises piirkonnas, kus on väga tihe asustus, sul on aias näha naabermajad, võibolla ka suuremad kortermajad, siis tasub ja su aed ei ole väga suur, siis tasub sellise aia puhul kaaluda sirgete joontega kujundus, sirgete joontega peenraid, võibolla ka selliseid geomeetrilisi vorme, mitte siis pigem vabakujulisi. Vabakujulisi istutusi sa saad planeerida just sellistesse aedadesse või sellisesse aeda, mis on suurem. Ütleme, kui sul on juba kuskil 1000 ruutmeetrit aeda, sellisesse aeda, kus sa võibolla aiast vaade jääb juba loodusele, looduslikele vormidele, kus ei ole enam nii selliseid arhitektuurseid sirgjoonelisi elemente. Sest sinu aia kujundus tegelikult, millest see kujundus üldse tuleb, ongi ka ümbritsevast. Ehk siis ümbritsevast sa võtad mingid elemente, mingid jooni, et see siis sobituks sinna, kus sul see aed asub. Millised taimed siis omavahel kokku sobivad? Taimede kokku sobitamiseks on tegelikult väga palju erinevaid viise ja selle kohta on mul isegi tehtud üks 2-tunnine koolitus efektsetest taime kooslustest. Aga siin kohal ma toon sul ära siis viis põhilist või olulist viisi, kuidas siis taimi kokku sobitada. Esimene asi kindlasti, mis on kõige aluseks, on taime kasvukoht. Ehk siis tee selgeks, milline kasvukoht on sinu aias, sinu lillepeenras, kuhu sa seda peenart planeerid. Kas seal on pigem kuivem muld, kas seal on selline paras niiske, võibolla niiskem muld. Kõigile nendele kasvukohtadele on taimed olemas ja sinna on võimalik siis teha väga uhket sellist istutust. Ka valgus. Kas sinu aias on selle koha peal, kuhu sa seda peinar planeerid, pigem valge? Kas on poolvari? Kas on täisvari? Sellest sõltub väga palju, milliseid taimi sa saad sinna valida ja milliseid istutada. Mida ma tihti peale olen viimasel ajal märganud, et inimesed panevad kokku taimi, mis omavahel kokku ei sobi. Ja taimed just kasvukoha poolest, taimed, mis võibolla kasvaksid omavahel kõrvuti, aga mis oma olemuse poolest kokku ei sobi.
näiteks kivitaimna taimed kokku kõrgemate püsikutega. Need ei sobi oma vahel sellepärast, et nad tulevad täiesti erinevatest koostustest, erinevatest kasvukohtadest. Kivitaimna taimed siis pigem sellisest kivisest, mägisest, maastikust, kus on lagedam, kus on piisavalt valgust, kus on päikest ja kus on siis kogu see taimestus on nagu madalam. Ja teised taimed, mis tulevad võib-olla kuskilt stepist või preeriast, klassikalised näited, näiteks monardad, bloksid, siis need omavahel kokku ei sobi. Et seda tasuks vaadata, et kui sa teed kivitaimnad, siis vali sinna kivitaimna taimed, mis on siis madalamad, mis omavahel kokku sobivad. Ja kui sa teed püsilile peenart lopsakamad selliste preeria tüüpi, siis sinna panedki suured püsililed. Muidugi pead vaatama neid kõrgusi, et nad siis omavahel sobiksid. Aga kivitaimna taimed ja suured püsililed omavahel kokku ei sobi. Ükskõik, kuidas me ka neid ei kombineeriks, nemad ei lähe kuidagi. Siis on võimalik panna taimi kokku värvide järgi. Olemas on erinevaid värviteooriaid, mille järgi siis kokku sobitada. Võib-olla aias kõige levinumad ongi siis kontrastipõhiselt, kui siis näiteks valitakse selline sinine toon ja sinisele toonile siis kontrastiks kas siis kollane või oranž. Ja selliste koosluste puhul siis ka, et nad siis tasakaalus oleksid, kuna oranž ja kollane on hästi sellised kirkad värvid, tähelepanu enda peale tõmbavad värvid, siis neid kasutatakse sellistes kooslustes pigem vähem ja siis nad tulevad ka ilusti esile. Või siis saab ka näiteks toontoonis heleda ja tumeda kontrastiga istutusi teha, mis jäävad ka hästi rahulikud, hästi sellised ühtlased. Kui ongi näiteks, kui sul on valged taimed, kollakad või sellised külmades toonides kollased, siis võib-olla sinna juurde näiteks halli lehestikuga veel mingid taimed. Et ainult ei pea olema see õis, mis selle värvi annab, vaid ka terve taim, üldse taim tervikuna, ka taime puhma kuju. Et sellised asju kõiki nagu jälgida. Plus siis tegelikult ainult värviga sa ei saa head tulemust. Et kui sa ainult vaatad, et sa paned kokku valged taimed või sinised taimed, ja mängid seal ainult värviga, siis tegelikult see head tulemust ei anna. Kuidas sa saad siis hea tulemuse? Tuleb jälgida ka õiestruktuure, lehestruktuure ja üldse taime sellist väljanägemist, üldväljanägemist. Näiteks, kui sul on sinised õied, sa tahad siniseid õisi kokku sobitada, siis sa võid valida näiteks mesiohaka, mis on sellise ümara pallikese kujulise õiega. Ja sa võid valida juurde näiteks kalimeerise, lõhise kalimeerise, mis on natukene heledama õiega ja mis on sellise karikakramoodi õiega. Eks siis sa sobitad erinevaid õiekujusid oma vahel. Et see on ka hästi oluline, et erinevaid struktuure siis oma vahel sobitada. Mitte siis ei pane näiteks 10 erinevat floksisorti kõrvuti, mis on võib-olla tooni poole sobivad kõik kokku. Aga erinevad sellist õie kuju, õie struktuuri neil ei ole ja selline kujundus jääb siis ka tegelikult hästi igav silmale. Et inimese silm on selline huvitav, mis tahab nagu sellist erinevat struktuuri, et kui sul on erineva struktuuriga asjad peenras, siis inimese silmale on hästi huvitav. Ehk siis see oligi see kolmas punkt, erinevad struktuurid lillepeenras, mida tuleks siis jälgida. Ja mitte ainult siis õied, vaid ka sellised väiksemad, mitte on siis suured õied, vaid väiksemad sellised
pisikesed õied, pluss siis ka kõrreliste õisikud, mis on selline roheline mass, roheline vahetäide, mis tekitab sellist rahulikku fooni, mis on ka väga oluline, sest et muidu selles värvi kirevuses või selles värvi õite, värvi ja värvides siis need ei tule ka väga hästi esile, kui neid on kõrvuti, ütleme, kui sul on näiteks pojengi õis, selline suurem õis, sul on seal kõrval võib-olla veel idamagul, mis samal ajal enam mõitseb, seal on iirised, siis nende see ilu ei tule nii hästi esile, kui sul on kõrvuti siis sellised suured lopsakad õied ja seal vahel nagu sellist taustatäitjaid ei ole. Siis mida veel omavahel kokku saab, on sa kokku saab panna, on vabakujulised taimed selliste vormidega või võetud konkreetsete vormidega. Seda kasutatakse ka hästi palju Inglismaal. Väga tuntud on seal näiteks sellised jugabuhekid, mis on siis vormi põetud ja mis on selle istutuse sees või on siis istutuse taustaks. Et püsilile peenadel on hästi oluline ka taustaks siis midagi istutada, et nad siis paremini jällegi esile tuleks. Püsilile on tihti peale sellised õrnad või sellised läbipaistud. Neid ju ei saa tegelikult vormi pügada, kui nad on, noh, nad tulevad igal aastal on ju uuesti ja püsililli väga ei põe vormi. Ehk siis neile on taustaks selline hea konkreetne tume foon, mis on näiteks jugapuhek on ju, või siis ka elupuhek, et nad siis paremini esile tuleksid. Ja samamoodi istutuse sees ka võib ju kasutada täiesti ümaraks põetud selliseid kas elupuukerasid, kadakakerasid, jugapuukerasid või siis püramiidseid, koonusjaid, mis iganes vorme. Siis need mõjuvad ka tegelikult hästi, kui neid kõrvutada siis sellise vabakujuliste püsikutega. Ja muidugi kokku sobib panna peenrasse püsikuid koos põõsastega, koos sibulilledega, koos puudega, plus ka tegelikult üheaastaste taimedega. Üheaastased taimed tegelikult peenras täidavad sellist rolli, et kui sa peenad rajad, siis esimesel aastal need taimed ei kasva omavahel kokku ja sinna vahedesse saad sa siis kas istutada või külvata üheaastaseid taimi. Aga pikas perspektiivis peab see püsile peenar sul kokku kasvama ja pikas perspektiivis sinna üheaastaseid lilli vahele ei istutata, ei külvata. Sest et see on jällegi lisatöö ja lisaraha, mida sellise kiire elutempoga aiapidajal tegelikult ju vaja ei ole. Sa saad selle efektse tulemuse ka ainult püsikutega või selliste lühiealiste taimedega, mis sinna ise vahele külvavad, mis sa siis alles jätad, aga sa ei pea siis igal aastal hakkama neid ühe aastaseid sinna vahele ostma ja istutama. Siis kas geomeetria vorm peaks peenras rõhutama, et kui sul on peenar, mis on geomeetrilise kujuga, ehk siis tal on võib-olla sirge serv või tal on selline täiesti ümar serv, siis kuidas seda vormi siis rõhutada? Sa saad rõhutada seda samamoodi põetud okaspuudega või siis lehtpõõsastega, aga mida ma ei soovita, on see, kui sa istutad nüüd sinna peenras need taimed kuidagi ritta. Kuidagi ritta või siis konkreetselt mingi mustri järgi, sest et see mõjub silmale väga ebaloomulikult. Ja kui sul ei ole selline regulaarne geomeetrinaed, siis selline regulaarselt istutatud peenar mõjub silmale väga võõralt ja see ei anna jällegi siis väga head tulemust. Sellist ritta istutamist ma kohtan ka päris tihti,
et seda tasuks siis vältida. Kui sul on nüüd selline täpselt ümmargune peenar, siis on selline istutus täiesti olemas, kus on siis ringi haaval see istutatud, aga see on pigem siis selliste ühe aastaste istutuste puhul, ehk siis püsikute puhul seda ei tehta. Siis efektsed taimed, mida mina soovitaksin sellisesse paepealsesse aeda. Ma tegin sulle ka sellise peenra plaani, mida sa saad siis pärast endale alla laadida ja vaadata, mis seal siis on kasutatud. Aga efektsed taimed, mida mina hästi palju kasutan või mis on minu jaoks efektsed, on sellised taimed, mis on hästi pikalt ilusad ja mitte ainult õitsemise pärast, vaid ka välja nägemise pärast üldiselt. Näiteks kõrrelistest teravõieline kastik on hästi uhke taim, mis väga varakult hakkab lehti kasvatama, väga varakult läheb ilusaks roheliseks, koos tulpidega on sinna vahe roheline tulpide vahel. Teravõieline kastik Karl Förster näiteks. Ja tema õitseb ka päris varakult kuskil juulikuus ja peale õitsemist tema õisikud jäävad ka peenras sellist küünaldena püsti, isegi kaardused, mitte päris otse püsti. Oleneb ka natukene kasvukohast ja see jätab siis, annab siis peenras sellist struktuuri ja nad püsivad püsti päris pikalt. Ehk siis talvel, kui tuleb sinne paks märg lumi peale, siis see murab nad pikali. Aga muidu nad püsivad ta talvel ilusti püsti ja meie jätame ka oma aias nad täiesti siis püsti. Siis kõrrelistest üks väga efektne taim on ka näiteks rooksini helmikas, mis kasvatab ka kuskil mai lõpus juunis endale sellised tumedad lehed peale. Aga mis tema puhul on hästi huvitav, tema kõrred, tal kasvavad need õisikud hästi pikad selle lehestiku peale, kuni isegi 2 meetri kõrgusele ja ta jääb sinna hästi huvitav läbipaistev nii-öelda kaardin sulle peenrasse. Ja sügisel siis, kui juba esimesed külmad tulevad, siis ta kõrred värvuvad kas kollaseks või oranžikaks ja siis ta näeb hästi uhke välja. Tema sobib pigem siis sellisele paras niiskele kasvukohale või niiskemane kasvukohale. Et päris sellisele kuivale pae peal selle tema kahjuks ei sobi. Mis sobiks pae peal selle kuivale kasvukohale on näiteks harilik kastikhein, mis on hästi õrna sellise õisikuga. Siis püsikutest, mida mina hästi palju kasutan ja mis kasvab ka sellises kuivemas vaesemas kasvukohas on näiteks kukehari matroona. Tema on hästi ilusa lehestikuga enne õitsemist. Ta õitseb kuskil augustikuus, septembrikuus ja peale õitsemist jäävad tal õisikud ka tegelikult ilusad, tugevad peenras. Ja nad annavad siis ka pärast veel struktuuri, pluss siis ka talvel tegelikult jäävad. Ja kui sinna lumi peale sajab, siis nad näevad ka sellised ilusad mütsikesed lume all välja. Siis silepune on üks minu lemmikutest, mis õitseb, ütleme, kuskil juulikuus. Ta on väga selline liblikate mesilaste lemmiktaim. Ja miks just tema mulle meeldib, sest et ta ei külva ennast edasi. Kui harilik pune külvab ennast edasi, siis tema ennast edasi ei külva. Ja ta õitseb ilusate roosade, roosakas lillade õitega ja kasvab jällegi kuival kasvukohal, päikselisel kasvukohal väga hästi. Ja tema jääb ka tegelikult pärast õitsemist sellist struktuuri andma sellist vahe täidet.
harilik pune samamoodi on tegelikult väga uhke ainuke asi, mis tema puhul on. Ta külvab ennast edasi, et sobib hästi sellistesse lilleaasadesse või metsikute alade peale. Siis punanupud on ka väga uhke, et püsikud, mis küll võibolla sellise väga kuiva kasvukoha peale ei sobi, et pigem sellise parasiiske kasvukoha peale, aga nad annavad sellist huvitavat nupustruktuuri lillepeenras koos teiste püsikutega. Näiteks, kui sul on floksid peenras, siis floksidega koos justkui valida ka õiget värvid, ehk siis kui sul on punanupp sellise tumepunase õiega ja floks sellise heledama roosaka õiega või siis sinaka õiega, siis jääb hästi hea heleda tumeda kontrast just peenras. Kuiva kasvukoha peale amellaster on selline hästi efektne taim, mis õitseb hästi kaua, mis annab just sügisel sellise tugeva värvilaigu. Amellaster on hästi palju erinevaid sorte. Mitmeid sorte, mis on ka siis Eestis saadavad, et nemad sobivad igal juhul ka sellisesse aeda värvi andma. Siis sile sügisaster on ka selline huvitav taim, mis õitseb küll hästi hilja sügisel, aga mille ilu tegelikult algab juba palju varem, sest et tal on selline hästi tume lehestik, tal on peenikesed sellised võrsed, on hästi õhuline põõsas või selline puhmik, mis annab juba oma selle kasvukujuga, oma väljanägemisega väga palju peenras juurde. Et alati ei pea see taim, mis sa peenrasse valid, olema siis uhke õitsemisega või eriti lopsaka õitsemisega, eriti kaua õitsema, vaid ta peab siis mingi aja nägema võimalikult kaua siis selline huvitav välja või ilus välja. Et seda saab iga taime puhul eraldi siis vaadata või tulekski vaadata, et ta siis midagi peenras juurde annaks. Sest et kui sa valid ka näiteks liiga palju sellised taimi, mis samal ajal õitsevad, siis sealt ei pruugi tulla ka väga head tulemus. Tihti peale arvatakse, et kui ma tahan nüüd sellist ilusat õitsat peenart saada, siis peabki vara kevadest hilissügiseni või isegi talveni see õitsemine olema täielik lopsakus. Loogiliselt võttes see ei olegi nagu võimalik ja see ei olegi tegelikult eesmärk, sest et talvel me oleme oodanud ju pikalt neid esimesi õisi, mis siis peenralt hakkavad tulema. Esimesed sibulilled, esimesed püsililled ja need esimesed õied juba nendest on tegelikult väga suur rõõm, et sul ei peagi olema kohe selline fauf, kõik nagu täis seda õitsemist. Vaid juba esimesest lumikelukesest, esimesest lumekupust, esimesest sinilillest on meil nii suur rõõm ja siis järjest rohkem hakkab neid tulema järjest rohkem. Et sa ei pea nagu kohe alguses saama sellist lopsakust, mis on sul juulikuus võibolla, mis on augustikuus, et seda ei anna muidugi omavahel võrrelda. Aga see ongi nagu see looduse ja taimede eripära, et kui sa oled talvel nagu pikalt oodanud, siis see esimene õis ongi, mis väga palju juba annab. Ja kuidas see hooajalisuse faktor ongi? Sa planeeridki oma peenrale hooajaliseks õitsemisest kõik need etapid läbi. Sa planeerid midagi, mis õitseb kevadel, nii püsililled kui ka sibulilled. Sibulilledest ma mainisin juba lumikellukesi, lumekuppe, krookused, mis on siis kõige esimesed on ju. Siis püsililledest lumeroosid, sinililled. Need püsililledest on samamoodi tegelikult päris mitmeid selliseid kevadise õitsejaid, mis juba või oma õitega siis meid kevadel rõõmustavad. Ja siis varasuvised õitsejad. Varasuvi on selline aeg, kus tulbid on juba õitsenud, kus tekib selline vahekoht selliste klassikaliste kevadiste õitsejate ja tulbid on nartsisside vahel ja päris püsililled ja suurte püsililled vahel. Ehk siis floksid ei ole veel hakanud õitsema või monardad või
või sellised suuremad püsikud. Ja see on selline tähtis koht, kus siis planeerida näiteks pojengide õitsemist, kuhu planeerida iiriseid, idamagunaid. Need on sellised taimed, mis siis selle vahekoha ära katavad. Ja siis tulebki suvine õitsemine. Suvine õitsemine on siis suuresti püsikute teha. Väga palju püsikuid õitsevadki siis kuskil juulis, augustis. Floksid kõigile tuntud, monardad, vergiin ja männasmail ja näiteks heleeniumid. Ja sügise poole siis tulevad juba kõrrelised hakkavad efekti andma just sellised kõrrelised, mis väga pikalt siis aega vajavad enne, kui nad siis suureks kasvavad. Näiteks ka Hiina siidpööris. No, teravõieline kastik on juba varakult, aga tema on ka veel siis sel ajal hästi uhke. Ja erinevad teised kõrrelised ka siis. Ja sügisel ongi siis ka veel püsikud, sügisastrad, klassikaline näide, mis siis annavad peenras veel väga head efekti. Sügisastrad siis ka kõrrelistega ja kusjuures teised püsikud, mis on ära õitsenud. Kui sa valid sellised püsikud, mis ei kuku pikali või mis ei kao kuhugi ära, siis nad on koos teiste püsikutega väga hea kombinatsioon. Nad siis täiendavad üksteist nii-öelda, et kui suvel olid need sügisastrad taustafooniks ja rohelised, siis sügisel on taustafooniks siis sellised püsikud, mis on juba ära õitsenud, aga mis ei ole siis kuidagi pikali kukkunud või koledaks läinud, näiteks ka floksid. Floksi lehestik püsib ju tegelikult päris kaua ilus, kui nad on terved, kui nad on õigel kasvu kohal. Kuivale paepealsele pinnasele floksid väga hästi ei sobi, seal nad jäävad haigeks. Aga siis midagi muud, näiteks mõned kõrrelised, mis on siis koos sügisastertega või jamellastraga heaks kombinatsiooniks. Ja talvel, mis siis talvel efekti annab, on aiaselgroog, puud, põõsad, okaspuud. Nüüd tihti arvatakse, et kui talvel midagi aias näha tahad, siis tuleb istutada hästi palju okaspuid, et siis on talvel aed väga uhke. Sellega võib nüüd minna natukene libedale teele, sest et kui sa nüüd keskendudki talvele, ma olen seda väga tihti näinud, et keskendutaksegi talvele sellel aasta ajale, kus on kõige vähem õitsemist just meie kliimas, siis tulebki see välja, et sellest aiast saab okaspuudega aed. Ja mis see tähendab? See tähendab seda, et sa aed näebki terve aasta vältel väga sarnane välja. Minu meelest on see ilu, mis tekib aasta aegade vaheldumisest väga väga huvitav ja see on väga hea, kui terve aasta lõikes midagi muutub. Ehk siis mina enda mõistuse järgi planeeriksin küll okas puid aeda, aga ma ei keskenduks sellele talvele. Ehk siis ma ei keskenduks sellele, et ma talvel näeksin seal võimalikult palju okas puid, vaid ka lehtpuud on talvel väga ilusad. Lehtpõõsad on talvel väga ilusad. Plus siis need püsikud, mis sul püsti jäävad või kõrrelised, mis sul püsti jäävad ja mida lumi siis pikali ei aja. Et see vaheldusrikkus on hästi tegelikult küllustik ja lopsakas, mis annab siis aias efekti. Ehk siis talvel tasub siis mängida püsikute põõsaste okaspuudega, lehtpuudega. Need annavad kõik nagu aiale juurde, et mitte ainult ei pea keskenduma siis okaspuudele. Võt, et hooajalisuse suhtes. Ja tegelikult sibulilled. Sibulilli on selliseid ka, mis õitsevad siis varakevadel, mis õitsevad kevadel, varasuvel, suvel, sügisel ja mõned sibulilled isegi talvel.
ehk siis ka sibulilledega annab päris palju või päris huvitavaid efekte peenras luua. Ja mis ma soovitan? Soovitan selliseid sibulilli, mis on talvekindlad, ehk siis mida sa ei pea eraldi välja võtma. Gladiool näiteks ei ole talvekindel. Gladiool tekitab sul aias tööd juurde. Mis on talvekindel? Näiteks erinevad ilulaugud on talvekindlad. Seal peab jälle vaatama ka, millised täpselt, aga neid sa ei pea välja võtma. Need võivad mitu aastat ühe koha peal kasvada ja sinu peenart siis kaunistada. Kuidas nüüd siduda seda tarbeaia poolt oma iluaiaga? Kui sul ongi kiire elutempo ja sa tahad siis, ütleme, sa ei taha eraldi sellist köögivilja aeda pidada, aga noh, midagi võiks ju ikkagi aias olla või aiast võtta, kui aed juba olemas on. Siis tarbeaia taimi saab väga hästi iluaias kasvatada. Nüüd see tigude probleem, et kui sul on aias teod, siis kõiki tarbetaimi sa ei saa koos tigudega hästi kasvatada ilma teotõrjeta. Et siis tulekski valida sellised taimed, mis saavad tigudega nii-öelda hakkama, mida teod väga ei armasta. Ja ka kuivemas kasvukohas sellises paepealsel, päikselisel kasvukohal, tuulisel kasvukohal on ju tegelikult taimed olemas, maitsetaimed eriti just, mis tahavadki sellist kasvukohta. Alustades lavendliga näiteks, hariliku punega, salvei, aed salvei, on ju tegelikult sellised taimed, mis tahavadki sellist kuivemat, paepealset, aluselist mulda, et seal nad saavad väga hästi hakkama. Muidugi sa võid ka kasvata oma peenras, kui sul on siis head tingimused, kui sul on natuke rohkem mulda, kui sul on natukene rohkem niiskust, kindlasti ka kapsaid, sa võid seal porgandit kasvatada. Neil on ju väga ilus lehestik tegelikult ja petersel näiteks, aga miks mitte ka punapeeti või lehtpeeti, et neile, nemad saavad ka seal väga hästi hakkama koos teiste taimedega. Et seal ongi vaja vaata, et mida sa tahad, kas sa tahad nagu sellist võimalikult vähe hoolt nõudvat asja ja kui sul on teod, et siis sa valiki sellised taimed, mis seal siis koos nende ilutaimedega hakkama saavad, plus siis tigudega hakkama saavad või siis oled valmis tegema tigude tõrjet, oled valmis võib-olla lisaks kastma oma neid köögivilju seal, kui ei ole siis neile see ideaalne kasvukoht. Kuidas seda istutamist ja hooldus on niimoodi teha, et see peenar oleks sul siis võimalikult hooldusvaba, võimalikult umbrohuvaba? Kõige esimene asi, kui sa hakkad peenart rajama, siis tuleb see peenart läbi kaevata või kuidagi need umbrohu juured saad välja saada, püsi umbrohu juured välja saada. Kui sa neid saad välja ei võta, siis on sul pärast väga, väga raske seda peenart hooldada, ükskõik, mis sa sinna ka peale ei istutaks. See kaevamine ja mulla ettevalmistamine on väga oluline. Ma olen kohanud sellist asja, et okei, okay, et võetakse siis see kopp, võetakse see muld saad välja, koos nende umbrohu juurdega ja tuuakse asemele siis sõelutud muld. Mis isenesest tundub nagu hea mõte, aga teisest küljest ta jällegi väga hea mõte ei ole, sest et sellises sõelutud mullas on küll väga palju umbrohu juuri ja just selliseid väikeseid umbrohu juurdi, selliseid paari sentimeetri pikkuseid, mis on sõelast läbi tulnud. On ossja, on oraseina, on naati ja selle mullaga sa tood tegelikult väga lihtsalt enda aeda siis sellised umbrohud, mida sa tegelikult sinna ei taha ja mida sul enne võibolla seal üldse ei olnud. Eks siis selle hõeludud mullaga tasub ettevaatlik olla. Just lillepeenra peal, muru pinnale see on okei, see sõeludud muld, aga just kui sa lillepeenrat istutusala teed, siis see on väga keeruline asi, et peab väga vaatama, kas sellel on nüüd nii-öelda mõtet, et kas sa tahad endale neid umbrohtuseid aeda saada.
Umbrohu eest kaitsmiseks kasutatakse ka väga palju erinevaid selliseid kattekangaid, tekstiile, mis siis peaksid seda umbrohtu ära hoidma. Need kattekangad sobivad eelkõige siis kuhugi köögivilja peenrasse või köögivilja aeda, kus see kultuur sul siis ühe aasta kasvab ja siis sügisel sa selle üles võtad või ära tarbid, aga lille peenrasse see kangas ei sobi, sest et lilled taimed tahavad areneda, nad tahavad saada õhku, nende juured tahavad õhku saada. See kangas võib sul toimida, ütleme, aasta või kaks, aga pärast seda tuleb istutusaukudest, tuleb umbrohi hakkab kasvama, sealt peal hakkab umbrohi kasvama ja mitte just see umbrohi tule alt ilmtingimata, vaid see tuleb siis ülevalt, sest et tuulega levivad ka edasi erinevad umbrohuseemned, erinevate puude põõsaste seemned, arukased, näiteks pajud, vahtrad. Ma olen näinud väga tihti aetu, kus on just selle kanga peal hakanud siis sellised suured puud põõsad asjad kasvama ja pärast seda aeda siis kuidagi korda saada on väga keeruline, tuleb siis hakata uuesti otsas peale seda rajama. Et kui on võimalik, siis ära pane seda kangast pigem kaeva see ala alt puhtaks või pane see ala, ütleme aastaks kaheks musta katte alla, pane raskus peale ja lase sellel umbrohul seal all nii-öelda ise hukkuda ja siis kaevad läbi ja siis istutad oma need taimed sinna peale. Sest kui sul on see ettevalmistus tegemata, siis paratamatult sa võitledki nende umbrohtudega, sa võitledki nende vastu, et seal üldse midagi korralikku sul kasvaks. Aga kui sa tahad rohkem infot selle teema kohta, kui sa tahad vaadata seda plaani, mis ma sulle joonistasin, siis vaata alla kommentaaridesse või vaata alla siia infoboksi ja sealt leiad siis lingid nende edasi viivate teemade juurde ja lingi siis selle lille peenra juurde. Aga suur tänu, et sa mind täna kuulesid ja kohtume juba jälle. Head aega!